Pangigapon pambasa. Letran H. Say tanol to, H. Pambasa na letran H. Saray pamitlan walay letran H. Ha, he, hu, hel, hi, hu, ah, eh, ham, hun, hong, has, hap, hok, hat. Uliten tayon basaen iray pamitla. Ha, he, hu, hel, hi, ho, ah, eh, ham, hon, hong, has, hap, hok, hat. Basaen iray salita. Hamon, hamon. Halo-halo, halo-halo. Hikaw, hikaw. Uhales, uhales. Helmet, helmet. Hapon, hapon. Hopia, hopia. Kahon, kahon. Hamba, hamba. Hong Kong, Hong Kong. Helicopter, helicopter. Uliten tayon basaen iray salita. Hamon, halo-halo, hikaw, uhales, helmet, hapon, hopia, kahon, hamba, Hong Kong, helicopter. Basaen tayo ray kapegpeg tan balikas. Masamit ya hamon. Ambetel ya halo-halo. Uhales na bulsa. Helmet ed olo. Hamba na puerta. Kahon na hopia. Linmugan so Hapon ed helicopter. Marakep ed Hong Kong. Uliten tayon basaen iray kapegpeg tan balikas. Masamit ya hamon. Ambetel ya halo-halo. Uhales na bulsa. Helmet ed olo. Hamba na puerta. Kahon na hopia. Linmugan so Hapon ed helicopter. Marakep ed Hong Kong. Basaen ko yay istorya, san naganoyan walay tepet ko tongkol ed saya. Say Hapon ed Hong Kong. Dakel so Hapon ed Hong Kong. Ompasiar ed Pilipinas imay sakey ya Hapon. Linmugan sikato ed helicopter. Angawit na hopia a kahon-kahon. Ipaabet to ed kakanayon. Uliten ko, say Hapon ed Hong Kong. Dakel so Hapon ed Hong Kong. Ompasiar ed Pilipinas imay sakey ya Hapon. Linmugan sikato ed helicopter, angawit na hopia a kahon-kahon, ipaabet to ed kakanayon. Ebetan ira yay manumtumbok na tepet. Anto so dakel ed Hong Kong? Anto so dakel ed Hong Kong? Iner ompasiar so Hapon? Iner ompasiar so Hapon? Anto so niluganan na Hapon? Anto so niluganan na Hapon? Antoy awit ton ipaabet ed kanayon? Antoy awit ton ipaabet ed kanayon? Tandaan, say ogaw ya makulin mambasa, dakel so naantaan da.